mar, delgado niño o pájaro, solitario escolar o pez sombrío, salí de las raíces, se me agrandó la patria, se rompió la unidad de la madera, la cárcel de los bosques abrió una puerta verde por donde entró la ola con su trueno y se extendió mi vida con un golpe de mar en el espacio. Aquí en la isla del mar, y cuánto mar, se sale de sí mismo a cada rato, dice que sí, que no, que no, que no, que no, dice que sí en azul, en espuma, en galope, dice que no, que no. A veces las altas olas traen en la palma de una gran mano verde un tejido tembloroso. No tienen nombre, algunas parecen azares de la arena, otras se encienden en el suelo, un relámpago amarillo. Tu desbordante copa abre como en la roca su agujero en mi pequeña frente de poeta, y arena, flores duras, aves de tempestad, silbante cielo rodean mi existencia. Las arenas es para mí más grande. Ha colgado como araña en las piedras, en el erial marino, su mansión miserable. Más que el mar es la tos que los golpea, y como en redes rotas sus difíciles vidas sin unidad resbalan a la muerte.
Militantes de la profundidad vuelven con un puñado de palpitantes frutos submarinos, góticas caracolas, erizados erizos. El buzo emerge de la mitología en su escafandra. Pudo bailar con las medusas, quedarse en el profundo hotel de las sirenas, pero ha vuelto. Otra luna me pareces, blanca, mojada y fresca, como yegua reciente que corre en el rocío, joven como una perla, diáfana como frente de sirena. Tela densamente gastado y cebolla y aceite, aún más olor de alguien flotando en los rincones del buque, olor de alguien sin nombre que baja como una ola de aire las escalas, con sus manos ocultas se apoya en las barandas y mira el mar amargo que huye detrás del buque. Tormentoso de Chile, vive el rosado congrio, gigante anguila de nevada carne. Y en las ollas chilenas, en la costa, nació el caldillo grávido y suculento, provechoso. Señoras sentadas como en un barco transparente miran las olas terroristas. ¿Dónde irán y dónde estuvieron?
vienen de todos los rincones, vienen de nuestra propia vida, vienen de todos los pasados, de casas que fueron fragantes y de crepúsculos quemados. De tus dones y de tus destrucciones, océano a mis manos, pudiera destinar una medida, una fruta, un fermento, escogería tu reposo distante, las líneas de tu acero, tu extensión vigilada por el aire y la noche, y la energía de tu idioma blanco que destroza y derriba sus columnas en su propia pureza demolida. Otra vez a la ola va mi verso. No puedo dejar mil veces mil, mil veces ola de cantarte, oh novia fugitiva del océano. Con cada ola, cada día, me muero con cada día en cada ola, pero el día no muere nunca, no muere, y la ola no muere. Gracias.